I le vaiaso na tea nei sa tatou talanoa ai i le tatalaina o faamau faailoga e fitu. Seven Seal. I le sauniga i le taeao na ou talanoa ai i le Ekalesia i le piliota lea ua tatou te i ai i le taimi lenei. This is where we are at this time. Taimi lenei o lo o tatou i ai i le piliota lea. E tau o le piliota o nuu ese. O le taimi ua aumai e le Atua le avanoa i nuu ese ina ia faaolaina i latou. Se manu o lo o faigofie faaolaina i le taimi o lo o faapena ona maua le avanoa. No pressure. Lea lava o lo o faigofie ma saogalemu, aemaise nei itu o le lalolagi o tatou i ai, e leai lava se isi e faalavelave mai ia te oe ma lau Tusi Paia, aemaise lou fiafia i le Alii. Na o nai nisi atunuu o la e under pressure latou ona o talaiga e eseese o lo o i ai ma le Malo o lo o vaaia i latou e le ni Malo e fiafia i le talalelei a Iesu. A o tatou nei, faaisao loto lava lou sau e talia Iesu ma faaolaina lou olaga ma lou agaga. Ae i ai le taimi o lo o agai mai, e le toe faigofie ona avea oe ma kerisiano. A la tatou savalivali lava i le tusi lea ma faailoa ia te oe, e ese le taimi lenei, e ese le taimi lena. Faigofie le taimi lenei ona e faaolaina ma e ola mo le Alii. A o le isi taimi o lo o agai atu i ai le soifuaga lenei, e le toe faigofie ona e ola mo Iesu. Ua oo lava i faigalotu, e le faigofie. Matua faigata ni lotu kerisiano ona toe i ai luga o le fogaeleele i lena taimi. Ona o lea ua uma ona tatala le faamaufaailoga e fitu, lea ua tatou vaavaai ai ina ua vaai ai Ioane, o le solofanua paepae, o le solofanua mumu, o le solofanua uliuli, ma le solofanua lanusamasama. A o nei faailoga, po o nei mea ua talai faamaufaailoga e fitu, o le faigamalo lea o le a tulai mai na te pulea le lalolagi lenei. O le faigamalo lenei e 10 malo o le a faapena ona auau faatasi. O le a le mea ua ala ai ona 10? Fai mai le faaaliga na ave ia Nepukanesa, o le ulu, o le fatafata, o le sulugatiti, o tulivae ma vae, ae fai mai e i ai ma mō tamatamai vae. O le faatusa, e fia le aofai o tamatamai vae? E 10. O le faigamalo la lena o lea o lo o totoe nei. O le taimi lenei, o lo o pule lava e le atunuu ia le atunuu, le latou atunuu. Lea foi ua i ai le tatou Malo Tutoatasi e pule lava e Samoa Samoa. Pau lava lea o lo o i ai le United Nations e faamalumalu. A i ai ni mea e soona vevesi vale ai isi Malo, soona omai nisi Malo malolosi, soona fai Malo vaivai, ona step in mai lea le United Nations e tau faafoia faafitauli ma taumafai e solve se mea e aunoa ma se taua. Ae afai e leai, pei lava la o le tatou faalogo i le mea na tupu i fea foi i Kuwait, ma le mea na tupu i o i fea foi le igoa, Iraq, ua step in le United Nation ma ua tau ina ia taumafai e taofiofi le mo le dictatorship po o le pulea se tagata amioleaga ma fasioti ni tagata se toatele. Ia ona step in mai lea le United Nation. But e le o toe i ai se Malo ua tuu e le Atua latou te pulea le lalolagi. A o le polokalame lea a le Atua o totoe, e toe tasi lava le Malo i luga o le fogaeleele lenei. Fai mai le Atua, I will give them the power. One more time. Faigamalo la lea, e 10 Malo e omai faatasi. Lea la e le i oo mai le faigamalo lea, ae o talitonu mai outou, la ua amata ona amatamata a latou polokalame. Tamaloa lea i luga o le solofanua paepae o lo o tietie, o le rider o le solofanua lea, po o le tagata lea e tietie i luga, o le taitai lena. A o le igoa o le taitai o le Antikeriso. He is the Antichrist, the leader of the 10 nations. Ae fai mai o le 10 Malo nei, e malolosi isi Malo, ae vaivai isi Malo. They are not all of them are superpower. Some they are superpower, some they are weak. Pei ona mix o le clay ma le iron. Fai mai o nisi mea o mea, o nisi o mea o u'a mea. Some are strong, some are weak. 10 Malo ia, o isi Malo e malolosi. O isi Malo e le malolosi ke. Ae a oo ina tuufaatasi, o le matua matautia le malosi. Malo la lea lea tatou matamata i ai, e omai faatasi ma le taua. E omai ma le oge. E omai ma le sauaga, ma e latou te matua faapena ona faatamaia so o se Malo e tete'e iā latou. Le ala lena e tau ai taua i le taimi lea e tulai mai le faigamalo lea. Le ala lena o le uiga o le upu, le uiga o le solofanua mumu. It's war. A ua tulai mai le faigamalo lea, they will fight war. O ai lava le atunuu o le a se tetee i ai le faigamalo lea, they will fight that country. A o le mea la e matautia ai, they will win. They will destroy any country. Afai ae fia faasagatau i ai Amerika, fa soifua Amerika. We're not going to see America if they will fight against them. A mea ala malo le malo lenei, a mea ala malosi. E le o se latou popoko. E le o se latou malosi. Ae ala ona malo ona ua tuu i ai e le Atua le pule. Pei ona tuu e le Atua ia Nepukanesa le pule pei o le faatusa o le ulu. Tuu e le Atua le pule i le fatafata Metai ma Peresia. Tuu e le Atua le pule ia Eleni le brass. Tuu e le Atua le pule ia Roma. Le mea foi lea e fiu lava atunuu e keke'e i ai i le aualii ia. They cannot conquer them. Why? Because God gave them the power to rule. Faapea foi la le faigamalo lea, lea la tulai mai. 10 malo. E leai se malo e mafai ona keke'e i ai. They will rule. They will conquer. They will fight battle. They will kill people. Many will destroy. E le gata la ina kaua, ae fai mai a e mulimuli mai ai kaua mo mea o a? O le oge ma faamai. A mea ala ina oge, because a kau kaua ia, they will destroy lands. They will destroy city. Ia, o le pau lea o le mea e fai. Devastate environment, destroy cities. Matua taugata le soifuaga o le a oo i ai. Lea lava sa ou taumafai e logologo outou, e le se mea lelei lea e agai ai le lalolagi. Mafua i se a? Ona o le tusi lea a le Faaaliga lea e faamatala uma mai ai mea ia. A o le mea foi lea e ala ai ona naunau atu ma lauga atu, e le alo lava upu a le Atua, e tuusao atu lava i ou vaimata. Pe te talitonu i ai, pe te le talitonu, pe te ita ai, faitalia oe, a ia e iloa, fai mai le tala, only the truth will make you free. Vaega e le toe milimilia mea nei a le Atua. E le toe afeia foi. Ae manaia lava le tuusao atu ia te oe, fai lau filifiliga. Pe te talitonu i ai, pe te le talitonu i ai. But one day, you're going to see these things. A o au la oe, faamaualalo lou loto. Faalogo lelei aga e fai mai le tala a le Tusi Paia, amuia le faitau, amuia le a, faalogo, amuia le a, tausi i upu o lenei valoaga. Aua ua lata ona aso. Ia, lea la tatou te i ai 2015. Lea la ua uma tatala. O le umi e i ai le Malo lea i luga o le fagaeleele lea ua uma ona tau mai e le Tusi Paia e 7 tausaga. They will reign for 7 years. A o lea 7 tausaga, o le matua seoli lava i luga o le fagaeleele. It's like hell on earth. Cause o le Malo lea o le a tulai mai e 10 atunuu nei, o lo o lafi mai ai tua Satani ma kemoni. They will control, they will manipulate these 10 nations. Faigamalo lenei a Antikeriso e keke'e i le Atua. Keke'e iā Iesu. Anything about God, they will go against. Aga le muiga nga le upu Antichrist. O le a le uiga o le upu Antichrist? Ia nga e sau le upu, ia le upu o le anti, a anti e against. Clockwise and anti-clockwise. Ah, anti-clockwise. Keke'e, ka Malo lea o matua keke'e i le Atua. O lana faigamalo foi, e matua keke'e i le Atua. Mea la nga fai atu ai, o ekalesia foi, talofa e i ekalesia, e le toe faigofie. O kerisiano foi, o le a ola i lea taimi ma e soifua ai, e le toe faigofie le avea oe ma kerisiano. Po o fea e set ai le Malo lenei, po o fea e tuu i ai le headquarters o le Malo lenei, e oo mai ai i Samoa le pulega a le Malo lena. E le toe i ai se lalolagi, e le toe i ai se atunuu o le lalolagi faapea, a pule a outou i aua tou te aiā mai ia matou. Oi e leai. When God gave them the power to rule the world, it means every nation will under their power. Regulation, guidelines, law, o a nisi mea uma tuu i ai ngā mea, we were all under their law, under their regulation, under their guidelines. And we will follow whatever they'll say. A ua le mea e fai mai, fai. E le mafai ona tatou toe fai atu ai, leai la, se i omai se i matou talanoa pe talia e le matou atunuu pe leai. But no more. When these governments come to power, they will take it by force. They are dictator. These are tyrants of the last days. Pule faamalosi, pule faasauā, no mercy. They will destroy whoever disobey. Ia, le isi mea matautia i le faigamalo lenei, o la ua uma ona amata ona exercise mai a latou system. La ua amata ona faagaioi a latou polokalame. Vai o lea e le i tuu mai i luga o le power, o lea e le i aliali mai, a o mea ia o le Malo lea, lea ua tatala mai. Lea ua tatala mai le agaga o le tamaloa. The spirit of Antichrist is already released. Koe pau lava le mea lea e taofi koe o le tamaloa. Fai ai, o lea ua tatala mai le agaga i tua o le tamaloa lea o le Antikeriso. Ae koe lava o le tamaloa lea e restrain. O le upu restrain na i ai i le tusi, fai mai o la e taofiofi. A o ai la e taofia? Taofi e le Atua i lona mana. Time is not yet for this man to release. Pau lea o le mea, o lea ua release le agaga leaga lea, po o le agaga lea tau o le antikeriso. The spirit behind is already released. But the man called Antichrist, o lea restrain i le taimi lenei. Lea e taofiofi e pei o le solofanua tuu foi lele a ua fia oso a la e a la e taofiofi. La la e faapena le taofiga o lau tama. A mea ala ai taofi, faafofoga mai le mafuaaga ala ai le Tusi Paia e taofi ona o le alofa o le Atua i le lalolagi ia faaolaina le toatele o tagata. A o le i mamulu mai le tamaloa lea. Fai le kakau kafa, taofiofi ona o oe, malo lou loto e te le i faaolaina. Amen. Ae a oo loa i le taimi ua release ai e le Atua, e leai se isi o tatou e toe taofia. A lea ua tau atu ia te oe, o la e restrain, o la e taofiofi ka malo. O le agaga leaga lea ua sau, lea ua release. Mea na e te vaai ai i tagata e antichrist, e against ia Iesu, fai a latou tala. E i ai foi lava isi Samoa e te faalogo loa tau loa mea tau le Atua ma mea tau Iesu, sole o le le fiafia ia o ia tagata. Ia le afaina o le agaga leaga lena. E le fiafia e tatalo, e le fiafia i le fai le tauiga o le Tusi Paia, e le fiafia i auaunaga a le Atua, e le fiafia i nei mea o lotu. Amen. A faalogo atu loa ia i ia mea o le Tusi Paia ma le lotu e palapalauvale a o lena se maimau le taimi. Na iloa lea, ae, o le agaga o le tama lea e aliali mai i i. Amen. Fai le kakau afakafa, pei lava ia oe a, ae faafetai o lea ua e faaolaina. 7 tausaga tulai mai le Malo lea. A o ngā tausaga e 7, e le ni taimi taufaigofie. It's just war, fight, conflicts, oge, faamai, o le matua matautia o le pressure o le lalolagi e la i ai. Ae po o fea la set up ai le headquarters o le faigamalo lenei. Sole e oo uma mai atunuu o le Pasefika pulega atamai. O ngā foi taimi, e le o toe malaga, umi ni malaga ni vaalele. O nei e tai 5 itula, e tai 7 itula. E oo atu i taimi na, se ua supersonic o a mea, a, e le umi lava e land mai ai vaa tama. Leaga omai lava o vaa vaavaai ai, o le a faatele, manaia o le faatele mo turisi, ae le iloa atu e faatele mo ami a le aualii ia pe a omai i le taimi. E le o iloa la e Tuilaepa ma le Malo le mea lena, o le a faatele le tatou malae vaalele. E lea na pau lava le mea la e malamalama ai na taitai, faatele ia tele le turisi e omai. A o tua atu o le mea lea e faatele, e land ai vaalele lapopoa a le aualii ia. E le o iloa, e le o malamalama i ai Tuilaepa ma le tatou Malo. They have no idea. No clue. O lau tala foi lea ou te fai atu ou te le o faitio. Lea la e fai lava le matafaioi a nai o tatou taitai, develop le tatou atunuu. Ia manuia le tatou atunuu. Ae latou te le o malamalama, e i ai le isi polokalame tele lea e taoto i tua o mea nei. E le valea foi la ia mo mea o banks a le World Banks, aua a oo tulai mai tama ia, e control uma e tama World Bank. They will control the money, they will control the gold, they will control the oil. Everything will be in their power. E leai ala, tatou atunuu, tele mea o le se army, feoai leoleo na o ia faitaga, e leai se faga, e leai ni bulletproof. Amene. Tama ia, na o le 3 lava 4 vaalele e tutu i o le malae vaalele, sau i lalo o le foleni a le ami, sau ma taavale, bum bum bum, leai ma se isi lava toe pisa, na o le vaai atu, oka se ami la lea o atu. E, o a la mea sole, e, o tama na lea ua pulea tatou. Ia pēlā ea tatou te o atu ma ni sapelu, tatou te o atu ma ni alā, E le au le ala ae pa le pulu iā oe. E le oo atu lau sogi a ua leai se mea o lou mafaufau. Ua pisi mai le faiai i le patua. There's no match. Leai se mea e fai. Pau lava le mea e fai e Samoa. Afio maia lau afioga. Pule a oe. O ola nei o Samoa. We can't do anything about it. A o le mea lea tau avatu ia oe i le taimi lenei, taimi lava lenei o lou faaolaina. Taimi lava lenei o le ave o lou ola i le Alii ma e ola mo le Alii. Taimi lenei, influence lau fanau, influence lau fanau. Ia taumafai ia aafia lau fanau i mea a le Atua. Aua o lea la o le a tatou tilotilo i le mea lea o le a soo. Ua uma ona tatala faamau faailoga. Sosoo lea ma pu e fia? E fitu. A o le ilia pu, e i ai nai motomeso la le Atua e oso i i le mea lea. O mo mea e tau o, ia, tele lea upu. E le tele sona aoga mo tatou. E tau o le parenthetical. E pei o nai mea ia e oso i le va o polokalame a le Atua. Amene. I le va lea o pu ia e fitu ma mo mea o faamau faailoga ia e fitu, lea ua uma ona tatala, o lea o le a tatou sauni i pu. Faafofoga mai, o lea e omai tatou o le a ili pu, ae onosai. E i ai le mea e oso i le va lea. A o mea ia, matua mea lelei lava mo tagata o le Ekalesia. Mea lelei mo tagata faaolaina. E le o maua uma tele le tele o mea ia i totonu o le tusi a le Faaaliga, ae la ua uma ona outline e le Faaaliga, ae o lo o maua mai isi tusi o le Afioga a le Atua. So o le po lenei, e fai lava si tele o tusi sii ia la e faafogafoga mai ai. Because you have to hear, you have to understand. Aga o le Tusi Paia e work together uma le Afioga a le Atua. Femolimauai le Afioga a le Atua ina ia aua lava ne i e pogisa i mea ia. Amen. Faatalofa i le tagata atu afutafa, ua uma ona tatala faamau faailoga e fitu. Faamau faailoga mulimuli lea na tatala, fai mai o le a? Le a le faamau faailoga mulimuli e fitu? O le sauniuniga o agelu e a? E ili pu. Ae manatua la oe, oso mai lava i le ono, oso i le fea? Valu. A o le a le mea ua tupu ia fitu? Ioe, o fitu la lea, lea la la oso ai i, o nai komeso ia a le Atua lea la faaemo mai mo tatou. Amen. Mataupu e fitu, fuaiupu muamua e oo i le valu, faafofoga le au faitau. Ia. Ua mavae atu ia mea, ona ou iloa ai lea o agelu e toafa o tutū mai i itu e fa o le lalolagi, o taofi matagi e fa o le lalolagi, ina ia leagi atu le matagi i le fanua, po o le sami, po o se laau e tasi. Ua au loa foi le tasi agelu ua ui ae i le mea e alu ae ai le la, ua ia te ia le faamau faailoga a le Atua soifua. Ua alaga ia ma le leotele i agelu e toafa, na tuuina atu ia i latou ia faaleaga i le fanua ma le sami. Ua faapea atu, aua tou te faaleaga i le fanua, po o le sami, po o laau, seia matou faamau faailogaina auauna a lo tatou Atua O sai i o mai la latou ina. muaulu. Sai mai la ina. O le a le mea na i le lima o le agelu? O le mea tau o le seal, o le faamau faailoga. O ai ona le faamau faailoga? O le Atua. E uu e le agelu. Fai mai le isi agelu, le isi agelu, e, aua! Aua ne i outou faaleaga se mea o le fanua po o se laau. Faatali se i faamau faailoga muamua le fanau a le Atua. Faaauau le faitau. Na ou faalogo foi i le faitauaofai o e na faamaufaailogaina, e selau afe ma afe fagafulu ma afe fa, o e ua faamaufaailogaina i le aiga uma o fanauga a Isaraelu. E 10,000 ma afe lua o e na faamaufaailogaina i le ituaiga o Iuta. E 10,000 ma afe lua o e na faamaufaailogaina i le ituaiga o Reupena. E 10,000 ma afe lua o e ua faamaufaailogaina i le aiga o Kato. E 10,000 ma afe lua o e na faamaufaailogaina i le aiga o Asera. E 10,000 ma afe lua o e na faamaufaailogaina i le ituaiga o Nafatali. E 10,000 ma afe lua o e na faamaufaailogaina i le ituaiga o Manase. E 10,000 ma afe lua o e na faamaufaailogaina i le ituaiga o Simeona. E 10,000 ma afe lua o e na faamaufaailogaina i le ituaiga o Levi. E 10,000 ma afe lua o e na faamaufaailogaina i le ituaiga o Isakara. E 10,000 ma afe lua o e na faamaufaailogaina i le ituaiga o Sepolona. E 10,000 ma afe lua o e na faamaufaailogaina i le ituaiga o Iosefa. E 10,000 ma afe lua o e na faamaufaailogaina i le ituaiga o Peniamina. Amuia le aiga o Sepulona ia. O lea la ua vaai o age fitu agelu lea o le a sauni e ili a latou pu. Ae toe vaai atu i le isi vaaiga, tu mai le isi agelu ma le faamaufaailoga. Lea ua sauni agelu e fitu e ili a latou pu, a lea ua toe vaai atu o lea i ai ma isi agelu, ma le agelu o lo o taofi isi agelu, aua ne i o latou faaleaga se mea o le fanua. Manatua o mea ia o lo o faatau, o lea e faatau agai i mea ia o le lalolagi, a. A o le taimi lea, a ese ua sasao le o a tama ia. Ma fai si saoasaoa le alu a le faigamalo lea. Taimi foi lea, ua matua malosi lava le faigamalo lea. Fai o le faafasioki o tagata, tau taua ma malo e tetee, a o le itaita foi o le faigamalo lea i tagata kerisiano. A o fai la faiga ia i lalo nei, o la foi e sekiseki mai mea a le Atua ia i luga. Amene. Mai le Atua ia ua lelei. Ka fai atu la po o taua e malosi. Ia lea la e alu lava faiga a le faigamalo ia i lalo, na soona tafai uma tagata o le lalolagi, a o lea foi e sekiseki mai mea a le Atua ia mo le faigamalo lea, le Antikeriso. A o lea la e omia ai i i ma le Ekalesia ma le au kerisiano. Lea la o lo o fai sina omiomi laitiiti, ona ua tulai mai le Malo lea e pule faasaua ma aveese le aiatatau, e le toe i ai lea mea tau o le human rights. We have no more rights. They will take all the rights of the people and rule it by force and rule it by dictatorship. Ia, fai mai loa lea o le Atua, ia, o le mea la lea la soo, a o le i ilia pu e fitu a agelu ia ua ready e ili. Fai mai le tala a le Atua, agelu o e faamau faailoga muamua lau fanau. A o tagata ia la faamau faailoga i i, o tagata Isaraelu. O tuaiga 12 o Isaraelu. E leai lava ma se Samoa, ma se Ausetalia, ma se Niu Sila e lavea ai i le faamau faailoga lea. E ui lava na aoao e le isi ekalesia e lavea ai ma Samoa, tatou te lavea i le 144,000 lauasa. Lea o lo o fai mai le Tusi Paia o ituaiga 12 o Isaraelu e faamau faailoga. A uma la ona faamau faailoga i le seal a le Atua, ona sosoo lea ma le isi polokalame a le Atua, a o lea lava e le i ilia pu. Faapea lea o le isi, oi sole, a la faapefea la tatou? Faafofoga i le mataupu e 9, fuaiupu e 9 i le 17. O le mataupu lava lena e 7, faitau. Ua mavae atu ia mea, ona ou iloa lea, faauta foi i le motu o tagata e toatele mai atunuu uma, ma aiga, ma nuu ma gagana eseese, e le mafai taulia e se tasi. O lo o tu i latou i luma o le Nofoalii ma luma o le Tamai Mamoe. Ua ofu i latou i ofu sisina, ua i ai foi laupama i o latou lima, ua latou alalaga foi ma leo tetele ua faapea atu, O i ai le faaolataga i lo tatou Atua, o le tietie i le Nofoalii atoa ma le Tamai Mamoe. Ua tutū faataaliolio agelu uma i le Nofoalii ma le au toeaina ma meaola e fa, ua latou faapaū fao i luma o le Nofoalii ma ifo atu i le Atua. Ua faapea atu, Amene. Ia i lo tatou Atua le faamanū ma le viiga ma le poto ma le faafetai ma le mamalu ma le mana ma le malosi e faavavau, faavavau lava. Amene. Ona fai mai ai lea o le tasi o le au toeaina ua faapea mai ia te au, O i latou ia e oofu i ofu sisina, o ai ea i latou? Po o fea foi na latou o mai ai? Ona ou faapea atu ai lea ia te ia, Le Alii e, ua e silafia. Ona faapea mai ai lea o ia ia te au, O i latou ia o e omai nai le puapuaga tele, ua ta foi o latou ofu, ma ua faasinasinaina o latou ofu i le toto o le tamai mamoe. O le mea lea ua latou i luma o le Nofoalii o le Atua, ua latou auauna foi ia te ia i lona malumalu, i le ao ma le po. O le tietie foi i le Nofoalii e mau ma i latou, latou te le toe fia aai, e le toe fia inu foi, e le ogutia i latou i le la, po o se tasi vevela, auā o le tamai mamoe o lo o i luma o le Nofoalii, na te fafaga iā i latou, ma taitai ia te i latou i punāvai e ola, e soloi eseina foi e le Atua, o loimata uma nai o latou mata. A o le i ilia la pu, auā o pu ia o le a ili, o puapuaga māmā. O le matua matautia lava pe a oo nei ina tatala pu ia e fitu. A o lea la e le i ilia pu ia e oo mai ai puapuaga māmā i le lalolagi. A o lea la e faaemo mai e le Atua, o le a la le mea o le a tupu i lana fanau ma lana ekalesia? Fai mai loa lea, le va lea o faamau faailoga e fitu ma pu e fitu, lea la e oso mai ai i, sau loa ma le agelu faamau faailoga muamua le 144,000 o tagata Isaraelu. A o totonu le va lea, fai mai a, o tagata e feoti ai i i, ma tagata na feoti i taimi o le feagaiga tuai, ma e na feoti i le taimi o le feagaiga fou. O tagata uma ia ua sao atu i luma i le Nofoalii o le Atua, fai mai o tagata sa oti faamatulo, sa fasiokia ona o le talalelei, ua fai mai a, ua ofu latou i le ofu sinasina, ma ua latou sao atu i le ola e faavavau. Afai o le a faapena ona e maliu ae te le i oo i mea ia, e pese ai ma oe i ina. Amene. Pei lena kau tafatafa, e i ai ma lou ofu foi na te i ai lavea i le vaega lena. Amene. Manaia tele ia mea a. E ia mea le Atua, faamau faailoga Isaraelu, ae le tuua e le Atua nuu ese. La ua i luma o le Nofoalii i le taimi lea. A lea e vevesi lava le Antikeriso ma lana faigamalo. A e vevela lava faiga a le Antikeriso i luga o le fogaeleele, a la ua pepese le fanau a le Atua. E le i alu le rapture. Onosai mai. A la faapea, o lona uiga la le rapture lea ua e... A ua le lea ua fai atu ia oe i le va o faamau faailoga ma pu e fitu. Lea la ua faaemo mai le mea, okay. Faamau faailoga loa la i le fanau a le Atua. A lea ua emo mai ma le ata, se ua ofu sisiga ia le ano o tagata nuu ese, o lea na maliliu ma fasiokia ona o le talalelei a le Alii. Amene! Ae manatua la oe, o la e i ai ma le au kerisiano o la e feola i le taimi lea i luga o le fogaeleele. Matua oe lea e le i oo mai puapuaga māmā. Na pau lava le vevesi lea na vevesi ai, o le tulai mai o le faigamalo, o lea e establish faigamalo a le a? Antikeriso. Lea la e amata ai ona pei ua ukia ma oloia le ekalesia, leaga o lea e sau le tama i lona, lona maemae ma lona malosi i lea taimi. O lea la ua i ai ma le au kerisiano i le mea lea. E tulai mai lava le antikeriso lea tatou te nei fai ai e sau lava le tama lea tatou te nei. Tatou te le i o. E establish lava le Malo lea, o lea e i ai le au kerisiano. Seivagana le au kerisiano ua maliliu. Amene. Ioe. Ia, faalogo loa la i le mea lona lua o le a tupu. A o sauni agelu ia e ili pu. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, e tau ona aveese e le Atua lana fanau, ae le i oo mai puapuaga. A o le i ilia pu ia e fitu e agelu. Manatua pu nei, e le ni pu o se talalelei. O pu o le tala faanoanoa o le a matua faamasaa, o le a aumai e le Atua ia le faamasinoga i luga o le fogaeleele, ona o le malosi o le faiga a le antikeriso lea ua ia faia i luga o le eleele. Faatoa ili la pu ia, pe a se i tatou aulia le vaiaso lea, a lea la a faamatala atu la mea ia, faamau faailoga le 144, emo mai le mea fai mai o la ua i luma o le Nofoalii ia tagata nuu ese na faaolaina ia Keriso, ae lea la toe emo le mea i lalo, a la faafefea nei la le au kerisiano o lea e feoai ma lalafi solo ma sue se mea e ola ai, ona o lea ua establish mai e le antikeriso lona Malo. Faafofoga, mea nei la e fai mai ai le Tusi Paia, Luka 21, fuaiupu 18 ma le 28, faitau. Ae leai lava so outou lauulu e tasi e pau. A fua ona faia o ia mea, ia tepa ae o outou, ma ia ea i luga o outou ulu, auā e latalata ina faaolaina outou. Ioe. Aua foi o lea ua vevesi ua tulai mai le faigamalo, ua sau le antikeriso, ua faasa lea mea ma ua faapena ona keke'e i le au kerisiano. Fai mai loa lea lea, o le Tusi Paia, o le taimi lea, ia outou tatalo ma faaeaea ane outou mata i le Atua. Se i sauni e le Atua se mea e aveese ai ma fai se faiga ina ia tatou sosola ai, a o le i oo mai puapuaga matautia. Ia, tuu mai tatou electronic copy faamolemole. Sa'i mai lava se i. Fai mai, when these things begin to come to pass, then look up and lift up your. A lea ua amata ona agai mai mea ia, lea ua amata ona taunuu mea ia. Aua le fefe, aua le popole, aua le fememeai, a faaea ifo ou mata i le Atua. O lea ua uma faamau faailoga le 144,000. Ua vaaia le vaaiga matautia lea, o le agomago ma le magomago o tagata nuu ese ua faaolaina. Faaolaina mai puapuaga sa feola ai latou, e le gata o le feagaiga tuai, o le feagaiga fou, o lea ua i luma uma o le Nofoalii o le Atua. La ua i ai latou i ina i le taimi lea. Amene. A lea la latou e emo, sau le isi. A o le taimi la lea, o lea ua fememeai le Ekalesia ma le lotu, aua foi ua sau ia le antikeriso. Ia lea la e fai mai i le taimi lea, aua le fememeai. Talo ma vaavaai i le Atua. Luka e 21 fuaiupu e 36. O lea ia outou matala ai ma tatalo e le aunoa, ina ia tauaogaina outou e sao mai ai i mea uma ua tali oo mai, ma ia tutū i luma o le Atalii o le tagata. Ioe, taimi lava lea o le tatalo. Aua le fefefe, aua le popole, aua le fememeai. Pei le tagata tafatafa, a e oo i ai, se aua le pe lou fatu. Aua ne i vaivai lou faatuatua. A e oo i ai, se aua te soona pisi vale. Mai lea ua tau mamao atu ai ia oe. Amene. Lea ua tau atu lau mea e fai i le taimi lea. E le o lou alu e join i o le antikeriso, ae a o le a le mea e fai? Tatalo, vaavaai i le Atua, saunia e le Atua se ala. Faafofoga foi laia lea i le Faaaliga e 3 fuaiupu e 10. Ua e tausia le upu a lou onosai, o lea foi ou te tausia ai ia te oe i le ituaso e tofotofoina ai. A oo mai le lalolagi uma, e tofotofo ai i e o nonofo i le lalolagi. Mai le Iesu, pei lava na e tausia ia au i le onosai. O le a ou tausia foi oe pe a oo i taimi e oo mai ai ou faigata ma ou puapuaga. Mai Iesu, I will look after you. So why panic? O le a mea alai e popole, o le a mea alai e meai. Mai Iesu, I will look after you. Lua le Peteru, mataupu e 2, fuaiupu e 5 e oo i le 7, faafofoga. E le i faasaoina foi le lalolagi tuai, na o Noa le talai le amiotonu, o lona toavalu lea na faaolaina, ina ua aumai le lolo i le lalolagi faalematau. O ai foi o Sotoma ma Komoro ua na taui atu i ai i le olo palaina, ina ua lelefu, ua tuu ma faailoga i e faalematao i aso amuli. Na ia laveai foi ia Lota, o le amiotonu sa tiga i le amio faale faamataitu a e faale-taupulea, auā o lea tagata amiotonu sa tiga lona loto faamaoni, a o nofo faatasi ma i latou, i lona vaai atu ma faalogo atu i lea aso ma lea aso, i a latou amio faale-taupulea, ua silafia e le Atua se mea e laveai mai ai i e amio tua, ae i le faaosoosoga, ae taofi e amio leaga e oo i le aso faamasino, ina ia faasalaina i latou. Lua ata na e aumai i ina e le tusi lea, o Noa ma le lolo, o Lota ma Sotoma ma Komoro. Fai mai lea o le faamatalaga a le Tusi Paia, a o sauni le Atua e aumai lona toasa, o le puapuaga i luga o le faigamalo o le Antikeriso ma le lalolagi. Fai mai, e saunia e le Atua le faaolataga mo tagata o le Atua. E pei ona ia saunia o le vaa e tuu i ai Noa ma lana fanau, ona faatoa oo mai ai lea o le a? O le lolo. E le i faapea na oo mai le lolo ona fai atu lea o le Atua, Noa, o e sue se vaa tou te feosoi ai i totonu. Leai, na tau lava e le Atua ia Noa le mea e fai. Tapena lelei le faaolataga mo latou. Sauni le faaolataga ua maea, sau loa ma le toasa o le Atua i luga o le fogaeleele. E faapea foi la le mea lea o le a fai e le Atua mo lana Ekalesia ma ona tagata. A o sauni agelu ia e ili pu e fitu, o le masaa mai o le toasa o le Atua i luga o le fogaeleele lenei. Sauni e le Atua le auala o le a aveese ai lana fanau. A mea le popo ai o lima fai e toa lelei lenei Atua. Amen. Koe pōtele la au ao. He deserve a clap offering. Faaopoopo la i ai ma saualaga. Hallelujah! Glory to Jesus. E le gata la o le tala ia Noa, a o le tala ia Lota ma lana fanau. E le i faapea na omai agelu tu mai, Lota, sue se mea e te ola ai. Ua alu atu le faafanoga ia Sotoma ma Komoro, alu le atoa. Oi e leai. Na uiga mai lava e le Atua ana agelu omai a o lava i le fale o Lota i totonu o Sotoma ma Komoro. O a agelu faafesagai ma le tagata nei ma le tagata tau amiotonu ia. Ma fai ai agelu ia Lota, Lota, ua matou o mai tatou te o ese, ona o lo o sau le malaia a le Atua i le nuu lenei. A la e tau fao mai le faitotoa e le au amio leaga a Sotoma ma Komoro. O le au kei ma le au faafafine la i o le faitotoa. Ke loa mo mea ia o kei, e le se mea fou. O le nuu na fanau mai ai kei, o Sotoma ma Komoro. O le nuu foi na fanau mai ai homosexual po o faafafine o Sotoma ma Komoro. O faafafine ma le au kei ia i taimi nei, o atalii o kei sa i ai i le taimi lena. Faapea a tatou, e, ka fefe, e, ia mea leaga. E le taitai mea ia a e vaai ia Sotoma ma Komoro. Fai mai, fai mai ia le talalota i tagata ia o Sotoma, mo ka maloloa. Fai mai, faamolemole, faamolemole. O ou afafine ia, avatu e fai ai mea na tou te mananao ai. O a outou tuuina ma amio leaga. Avatu ou afafine ia, o ou afafine foi, e le i iloa ni tane. Avatu e fai ai tou amio leaga. A o tagata ia ua omai i lou fale, oi e leai, o au malo. Faalogo le tala tama, o ka maloloa mai, matou te le mananao i ou afafine, matou te mananao i ka maloloa na omai. Tamaloa manao le tamaloa. Ua leai se faiai o ia tamaloloa. E le iloa e Sotoma ma Komoro ma tagata o le nuu lea, o agelu mea ia e o atu. La la e tau fai atu, se tamaloa, a lenei ae, la tau oso mai se tamaloa. Na na alu atu a le agelu, u le lima o Lota, toso mai tonu na fai mai a le agelu. Tau aso uma. Faapea latou, ai o tagata ola ia na o atu i le fale o Lota. E latou te le iloa, o agelu o le Atua ia e o atu. O agelu o le oti ma le manaia. A lea o atu se i fai muamua se laveai, se i aveese Lota, leaga o le faatufugaga le mea la e sau. O le malaia le mea la e sau, o le toasa o le Atua lea e sau i le nuu lea. Keke'i, toe tilotilo atu mai, auē ua ta le iloa se mea. E a, e a, ou te le iloa foi au ia. Auē ka fefe, ua ta le iloa foi au. Ia na pisa ai lava lea ma soasoa tagata atu lava ma soasoa fale atu ai lava ma o atu ai lava le aufai auvalelea amene. Ia ona ai ai lava lea o le valea o lea ma le ai fafasa ai lava, a lea ua fai atu loa, ia tatou o. Destruction is coming. Aua ne i toe i ai se isi o outou e tepa mai tua. A tatou o loa, sa ne i toe tepa i tua. A le oo lava i le taimi fai atu lava agelu, omai ia, omai loa, a o la e tau tapena le ato pau a Mrs Lot. A o Keniti foi ia, o la e tau faapena ona momono ane mea e faapaka ai maka ma mea e faapaka ai foliga. A o la e avatu agelu, hurry, hurry, hurry! Let's go, let's go, let's go! Ala! Mingomingo ia. Aua foi e le iloa e le fafine ma lana fanau, latou te le i vaai lava ni mo ni mea tautia o le a oo mai. They never seen bomb. They never seen missiles. Latou te le iloa e latou ni mea o dynamite. A o mea ia e omai, e le ni pomu, e le ni dynamite. Mo mea tau brimstone, mo hails, mo mea o maa ola, mo maa mumu, e toulu mai le lagi. A e fai atu agelu ala, faamaliuliu lava ma faamaliuliu, ma vaai le ofu po o lelei. Aga o agelu uu lima, toso mai loa, ma o loa. O a, ua o a, manatua tala agelu. Don't look back. Ia, a o lenei foi a fafine, o ka o ka e le itupa o ka mai ka ie. Talosia e le maua se faletua loka i lenei lotu. Ua savali ou vae i le faaolataga, a ua le mafai lava le tuigagau o ou maka ma lou loto i au mea teuga ma na mea e ka fefe. Atoa ma le masalosalo pe moi agelu i lea mea. Toatasi lava lea mea o le masalosalo. Se i fai lava pe moi nei agelu. E fetau ia lau kilo atu i tua. Ae malo mai loa ma vae, malo mai ma kapuvae, malo mai ma le auvae. O lea la ua tau autilo atu Keneti a lau fai atu agelu, aua, aua! Ma toso lava ma o. Aua ana tilotilo foi ma se kenekiti i tua, ua afu foi. Ae ana tilotilo foi ma Loka, e leai foi ma se avanoa ia Loka. Faafofoga mai, a fai mai loa le Atua ia oe i le mea e fai, fai. Aua e te fia poto. Leaga e le mafai lava ona e faapea e sui le mafaufau o le Atua. Na o le Atua na te suia lona mafaufau. Ia lea na maliu ai lava i i lea tiga ma lo ai lava pei o le tupua masima. A ua o lava na o le tamaloa ma lana fanau teine. A o le mea la ua tupu i Sotoma, aua foi e le iloa la e fai le amio leaga, ae toulu mai loa la mea ia e tau o hails. O hails mo mea o maa tetele ae mumu. A pau le mea lea i se fale, e nuti lilii, e omo i lalo le eleele. Le mea lena e fai mai ai le fasiga po o le malaia lea e Sotoma, e leai se fale e oo i mea o faavae, e le iloa se faavae o se fale, ona o mea e maualuluga le mea e pauu mai ai. A oo ina pauu, e matua malepe uma le faavae ma le fale. Nuki uma mea. Aua foi o la e sau ma le afi ua mumu susugu uma ai. A o faavae ia po o a mea na faaaoga i na ona po, matua malepe uma. Tilotilo atu, ua leai se aai, ua pei o se mea na tau ai se taua, na lulu ai se mafuie. Sodom and Gomorrah disappeared on the face of the earth. Ona o le a? O le faamalaia a le Atua. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, a oo ina sauni pu ia e fitu e ili, fai mai e saunia muamua e le Atua lana Ekalesia ma lana fanau, e aveese muamua. E ese le manaia o lea mea. Le mea la lea e ala ai ona fai atu, omai le faaolataga. Faaolaina nei. Aua o le flight lea e tatau ona tatou o ai. O le vaalele muamua lea e tatau ona tatou o ai. Amene. Vaalele lea o le siitiaga. O le siitiaga lea Ekalesia. Pei tatou tafa, e te alu ai, e tatau foi tatou o uma ai. Amene. Se i toe fesili le tagata tafatafa, a faamata e sau le siitiaga i le po lenei, e te alu? Ha? Pe te alu atu tau loa i le e toe sau i lalo. Faafofoga foi le le muamua Tesalonia mataupu e 4 fuaiupu e 16 ma 17 faitau. Ua afio ifo mai le lagi le Alii lava, ma le alaga, ma le leo o le agelu sili, ma le pu a le Atua. O le mea lea e tupu i le aso lea, sau le agelu, alaga le agelu, ili ma le pu a le Atua, sau. E muamua foi ona toe tutū mai e ua oti iā Keriso, ona faafuasei lea ona aveina ae o i tatou o e ola ma totoe. Muamua tutu le vaega lea e leai le tuugamau. Amene. A o e o lo o ola ma totoe fai mai a? E faafuasei ona suia ma aveina ae latou. E ese foi lea ituaiga vaa. Amene. E ese foi lea ituaiga auala e fai e le Atua. O le auala lea a le Atua o le a? O le siitiaga, e siitia lana fanau, aveese ma le lalolagi. Fai le tafatafa, a oo mai le aso ua e maliu, o lou tino la e i le tuugamau, e ave i le aso lea. Afai e te ola e oo i le aso lea e te ola, fai mai o le a sui oe, pei o le ema o le maka le suiga. Amene! Ona ave faatasi lava lea, tatou o lea e feiloai ma Iesu i le vanimonimo. Ae vaai le matagofie. Faafofoga foi laia lea i le muamua Korinito mataupu 15, fuaiupu e 57. Ae faafetai i le Atua o le na te foai mai le manumalo ia te i tatou, talu lo tatou Alii o Iesu Keriso. 1557. O lena a. Ko faitau mai. Ae faafetai i le Atua o le na te foaina mai le manumalo ia te i tatou, talu lo tatou Alii o Iesu Keriso. Ia, o i ina la lea e aumai ai le manumalo, e tatau ona tatou o ese ai i i le siitiaga lea. o le auala foi lena a le Atua ma le polokalame lena a le Atua, a o le ilia pu ia e fitu, ua aveese le Ekalesia. La ua establish le Malo o le Antikeriso, fai ai pea lana faiga o le faapena ona olo pala Malo e tete'e iā ia, amata ona faalavelave le Ekalesia a Iesu, amata ona tete'e i tagata kerisiano, a ua sau le flight muamua lea e aveese ai le fanau a le Atua. A o lea o le a sauni pu e fitu e ili. Lelei. Se i tatou tilotilo pea i lenei mea o le rapture, aga tasi lenei mataupu e le o tele nai ekalesia e le malamalama. E le talitonu foi, e le aoaoga. Ae oka oka e se tele o le mea lenei o lo o taoto i totonu o le Afioga a le Alii. Se mea e tatau ona iloa uma e le au kerisiano ma tagata loloto. Aisea? Ona o se mea ina matagofie e tatau ona e sauni i ai, ae te sauni i le taimi lenei, e te le faatali seia oo i ai. Aua foi e toe tutu ai tagata feoti sa i le Alii ae feoti i le taimi lenei. E toe avae ai lou tino. A o e ola ma totoe e toe sui. Faafofoga le tala a Iesu. Ioane 14 fuaiupu e 2 e oo i le 3, faitau. Aua le atuatuvale o outou loto, ia outou faatuatua i le Atua, ia faatuatua mai foi ia te au. E tele mea e nonofo ai outou i le maota o lou Tama. A na leai, po ua ou fai atu ia te outou ou te alu e sauni se mea e nonofo ai outou. Mai lea o Iesu, afai foi ou te alu ou te toe sau. Ko a mea lelei a mea la e saunia e le Atua mo tatou. O le maota ia i le lagi o le matua mea lelei lava. Mea lea aua tatou te popole. O le a foi le maemae mai o le faigamalo lenei o le antikeriso, ae la e taoto le polokalame a le Atua mo oe ma au. Amene. Fai le kakau tafatafa, oe a e leai la, ke le popole i lea mau feai. Ke le popole foi i lea antikeriso. Pau lava le mea a sau, e, sau ia lou faavasivasi. E a ua ou iloa le polokalame a le Alii mo au. Amene! Mea foi lea, stay safe. Fai ai le tagata kafa, e, faaolaina pea, e. Ke foi ua oo mai le antikeriso ua e le toe faaolaina. Mareko 13 fuaiupu 32 le 33. A o lea ituaso ma lea ituaso, e le iloa e se tasi, e le iloa e agelu i le lagi, po o le atalii, ua na o le Tama lava. Ia outou, ina matala ia ma tatalo, auā tou te le iloa pe oo mai ia fea ia aso. O le mea lea o le siitiaga, e leai ma se isi e iloa. E oo lava ia Iesu, fai mai Iesu, ou te le iloa, na o lou Tama na te iloa le taimi lea. Pau lava lea o le mea o le mataala ma na o le Atua, na o le Atua le Tama na te iloa. Mai Iesu, ou te le iloa foi. A ola fai mai lou Tama ou te alu atu. So e le iloa e se isi. Pau lava lea o le mea lea i totonu o le Afioga a le Atua, o lea e foliga mai i le va o le o faamau faailoga e fitu ma pu e fitu. A o se taimi ma le aso, le iloa. O ai e o i lea mea? Ioane 3 fuaiupu e 5 ma le fuaiupu e 7, faitau. Ua tali atu Iesu, E moni, e moni, ou te fai atu ia te oe, afai e le fanau se tasi i le vai ma le agaga, e le mafai ona sao o ia i le Malo o le Atua. Aua te ofo, auā na ou fai atu ia te oe, e ao ina toe fanau mai outou. Pau lava ia o tagata e o i le mea lea, na o tagata ua fanau fouina. Those who are born again in the Spirit. Afai e te le i fanau fouina, e te le alu ai. Pei lea o le miki a lau tama lena fai mai, oka, o le aso o le siitiaga. Fai mai ua sau le ao, fai mai ua faapena ona piki tagata, ua alu atu ai i luga. Ma le vaai atu, o la e o atu lava tagata i le ao, a o lenei lava e tutu lava. Fai mai, le Atua faamolemole, ta te fia alu atu. O le a le mea ua tupu le Atua? O au o lou atalii, ta te fia alu. A o la e vaai atu, piki lea, piki lea, piki lea, a o lenei lava e tutu. Fai mai ua tagi mai le Atua, alofa mai ia te au. Fai mai e le umi lava ua sau le ao, sau lava le ao, piki loa mai ia. Mai alu, fai mai ua fiafia, aleluia, aleluia. Le umi lava toe tu le ao. Na ona toe tu lava o le ao toe sau lelei ia i fafo. Toe sau lelei ia le ao mai tagi ma le te i ifo. Ae sole matua tagi mo ia. Ma le autilo atu. Sole lea e matou te momoe a. A mo oi faafetai o lea e le i alu le mea moi. Ola le taeao fai le matou meaai ae fai mai le tala a le vila. O le a lona uiga o lea ituaiga miki na ou miki ai? Ave ave au toe aumai au i lalo. Fai atu, tele au mea na e oso e le iloa atu lava e te. Ai se na foi la e soona faia. Fai le gagau tafatafa. Vaai le mea i misi. Vaai lava le avanoa i misi. Aua lea tatou te le o, e le ni mea faafagogo mea ia. E le ni talitonuga foi a se lotu. O mea ia o mea a le Afioga a le Atua. Faafofoga foi lea i le Mataio 25 fuaiupu e 8 ma le fuaiupu e 13, faitau. Ona fai atu lea o e valelea i e popoto, Aumai ni a outou suauu ma matou, auā o le a mamate a matou lamepa. O lea, ia outou mataala ai, auā tou te le iloa le aso po o le ituaso e sau ai le Atalii o le tagata. Ioe. Tala i tau pou 10. O le aso lena, o le ata, o le ata lena o le faatalitaliga o le faatoa faiava. Fai mai e tatau ona omai taupou ma latou a lamepa ma le a suauu. Aua foi o le sauga o le, o le faatoa faiava, e le iloa le taimi. E faatali mai lava i le afiafi, alu ai lava le po atoa, e le iloa le taimi. Faatoa iloa ua sau le faatoa faiava, ua sau le alaga. O le alaga e faapea, ua afio mai le faatoa faiava. Ia o tu loa lea i luga, vaai le lamepa a le taupou ia po ua matapau. Amene! Teuteu lelei ma toe utu le suauu, aua e umi le sauniga o le a fai, o le faaipoipoga a le faatoa faiava ma le nofotaga. Ke te i foi se taupou, vaai atu ua amata ona matapau mai a latou lamepa, ma le vaai atu ua leai se suauu. A lea faatoa sau faiava, o lea e le i oo i le ceremony, e le i oo i le mea atoa, a ua le lava le suauu. Sau loa ma le olega ma le aisiga, mai lava sina suauu gale. Fai mai le tala i se taupou popoto, a avatu nei, e le lava outou, e le lava mo matou. O lona uiga o lena mea, e le valea foi nei fanau. E le gaga ua tafatafa, aua ne i e aisi mai e. Fai aua ne i e aisi mai ia te au lau suauu e. A o le suauu lea, o le Agaga Paia o le Atua. Ia i ai pea le Agaga Paia ia te oe, ia tafe pea le Agaga Paia, ia matua tumu ma ia matua oso, ia i ai pea lenei suauu o le Agaga o le Alii. Ia oo mai lava le taimi e sau ai, lea e faea. Amene! Fai ia oo mai la e faea. Aisea? Ona o la e i ai lava le suauu, e lava foi le suauu. Aleluia! Muamua Korinito mataupu 15, fuaiupu e 51 le 52, faafofoga. Faauta mai, ou te tau atu ia te outou le mea lilo. I. E le momoe i tatou uma, Ia. ae liua i tatou uma. A. E faafuasei lava, o le ema o le mata, pe a ilia le pu faauma, aua e ilia lava, e toe tutū mai ai e ua oti ma le ola pea, e liua foi i tatou uma. Tautia ia, tusi a Tesalonia, toe faamatala ia Korinito, o le mea lea tau o le mea lilo lea na faaali e le Atua ia Paulo. Ia iloa e nuu ese, faamau faailoga o le 144 o Isaraelu, a o nuu ese, fai mai a, e ave le siitiaga. Fai mai e liua i lakou, pei o le emo o le maka. Ia ona ave lea i lakou ia ao. Pe a oo ina ili mai le pu a le Atua ma le alaga a le agelu. Se ese le manaia o ia mea. Ae foi le 53 na la soo ai. Aua e tatau ona ofu lenei tino iu vale i le tino ola pea, ia ofu foi lenei tino oti i le tino le oti lava. O le a le mea e ala ai ona le ave sao lava tatou faapea? A mea lea a le sau lava le ao, ave loa faapea. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, e ese tino faalelalolagi, ese tino faalelagi. E le alu atu foi aano ma toto nei ma le tino lea, e tatou te le mafai ona tatou o i le lagi ma le tino ia. Tilotilo i lou tino ma e tago e popo, fai e te tino lelei, ae te le alu i le lagi. Fai e te paepae e toe uliuli egaega ae te le alu i le lagi. Fai ai lou tino, fai e te masomasoa ae te le alu i le lagi. Fai ai lou tino ai ai e te fika lelei ae te le alu lava i le lagi. Aisea? Ana la e fai mai le Atua e ese lava tino faalelagi, ese tino faalelalolagi. Fai mai e tatau la ona tuu lava tino o le lalolagi ia i le lalolagi, ae aumai tino faalelagi e faaofu ai oe, ia ona e alu ai loa lea i le lagi. Amen. Fai le gata o tafatafa. Aua e te toe popole fua i lou tino. Pau lava lea o le mea, tausi lelei le soifua ma le maloloina. Ae aua e te popole i ai lou tino la e sauni e le Atua o le tino faalelagi. Amene. Mea na ala ai ona sui. Leaga e sui le tino e le mafai ona alu aano ma ivi i le Malo o le lagi. E i ai lava tino o le lagi latou tatou te o ai. Amene. A mea e te le fai ai i le Atua, faafetai i le Atua, e ese le manaia o nei mea. A i ai se tino ka le lava ona feamoa'i lenei tino, amene. Ka le lava foi fetosoa'i lenei tino. Ae faafetai lava o lo o i ai se tino, amene. Ae fesili mai pe fa pe i foliga o lea tino, e leai sau feau i ai. Seia oo mai le aso lena. Amene! A o mea faaleagaga ia tatou te talanoa ai, te u fai atu ia te oe, o se manaia, e te silimi, e te faapena, ae oo atu i le aso lea, e ese lava foliga o lea tino. Ae faapea mai lea, o le pepelo ia o lenei faifeau. Pau lava le mea la e aumai le Tusi Paia, e ese lava tino faalelagi, ese tino faalelalolagi. E sui la lou tino faalelagi, e le mafai ona alu atu le tino lenei faalelalolagi i luma o le Atua. Amen. O le Mataio e 5 la, faamolemole. Faitau mai loa. O outou, o le masima o le lalolagi outou. Ae afai e magalo le masima, pe se a se mea e faamaia'i, e leai se mea e toe aoga ai, na ona lafoaiina i fafo ma solia e tagata. Taimi la lea, usa ua aveese e Iesu le masima o le lalolagi. Ua ave. O le masima na te preserve ina ia mea. A oo loa la na aveese e le Atua lana fanau, ua le toe i ai se preservation i luga o le eleele lenei. There's nothing left. Mea loa la na sauni loa ma le Atua e ili pu e fitu, sasaa mai ia toasa e fitu o le Atua. Aua ua le toe i ai se isi i le lalolagi ua aveese. Aveese le fanau a le Atua. E i ai la nai isi tagata e faaolaina i le taimi lea, o le a tatou taunuu atu lava i ai ma faamalamalama. A lea ua ou avatua ia oe i le va, le va o faamau faailoga e fitu, ma pu ia e fitu lea e tatou te le i tatala, a o i ai le va lea, lea tatou te talanoa ai la i polokalame ia faataoto a le Atua mo lana fanau ma lana Ekalesia. Ua e vaavaai la oe i ai e ese le titi faitama o le Atua. Na te le tuulafoaiina oe, na te le tuulafoaiina au. E ese le faamaoni o le Atua i ona tagata. E le se Atua foi lele na ona faaaoga faaaoga ona tagata, tiai faapaufai. No. Mai lana tala, I will never leave you or forsake you. I will always be with you. Mai le tala a le Tusi Paia, cast your cares to the Lord because he cares for you. E le mafai faatamala le Atua i lana fanau. Le ala foi lea ou te tau atu ia te oe, you need to give your life to Jesus. He will take care of you. He will look after you now and forever. E le se Atua e sola ae tiai. E ui lava lea ua tatou tilotilo i le tulai mai o lea faigamalo e pule e le Antikeriso, ae le o tuu ai e le Atua. Lea lava e mogomogo mai e le Atua ma lana polokalame mo lana fanau e i ai oe ma au. E le gata o Samoa, a o le lalolagi atoa. Ae ou te faafetai lava i le Atua, ua ia aumaia lenei tusi, ua ia aumaia lenei malamalama tatou te faasoa ai, ina ia faamalosiauina oe, ina ia tomatauina oe, ia e iloa mea ia e agai mai. Fai i ai sau filifiliga tatau. Fai i ai sau filifiliga mautu ma le malosi. Aua ne i e alu faasavea tua vaelua. Aua o lea ua tatou iloa nei, e le iu i ni mea faigofie lelei e lalolagi. There's nothing in this earth, nothing. Pau lava lea o le mea o lo o faatali le lalolagi lenei i le toasa e liligi e le Atua. A o oe le tagata o le Atua, o lo o i ai mea lelei la e tapena e le Atua mo oe. Lea la fai. Lea la ua ave le Ekalesia. Ua ave le fanau a le Atua. O fea mea la a tatou o i ai? A o a tatou mea o le a o fai? Mea mulimuli lea ona uma lea o le upu a le Atua i le afiafi lenei. 2 Korinito mataupu e 5, fuaiupu e 10. Faafofoga o le a faitau. Auā tatou te tutū atu uma lava i luma o le nofoa faamasino o Keriso e tatau ai, ina ia taitasi ma talitali i mea na faia i le tino, e pei o mea na faia, pe ua lelei pe leaga. Tatou o atu loa, tatou feiloai loa ma Iesu. Fai mai, ona saofai loa lea o Iesu i lona nofoalii, ma faamasino tatou. E le o se faamasinoga o agasala. Aleluia. Fai i le tagata e le se faamasinoga o agasala. Ua uma ona faamama tatou i le toto o le Alii. Aleluia. A o le faamasinoga o tatou galu, o tatou galuega. Galuega ia e fai nei. Galuega ia fai mai le Alii tatou te o e fai. O le a lava le mea e finagalo le Atua. Pei foi o le o e talai, pei o lau foai, pei o lau faiga taulaga, lea na ou fai atu i le taeao. Pei o le fauga o le falesa, fauga o lea mea ma lea mea, ae fai uma i le suafa o le Alii. O lou tigaina, ma lou gapatia, ma lou milomilosia i nei galuega, e ese mea o le a taui ai oe e le Atua. Fai mai e faamasino le Atua ia tatou galuega. E Iesu. Fai mai ona faapena lea ona faatino. Faafofoga foi laia lea i le muamua Korinito mataupu e 9 fuaiupu e 24. Tou te le iloa ea, o e tausinio i le alatanu, e tausinio uma i latou, ae maua le taui e le toatasi. Alo, so o se tagata galue, fai mai tausinio tagata uma ia maua le taui. E ui lava la ina toatele le au tausinio, ae toatasi lava le tagata na te maua se taui. Toatele uma lava tatou o lenei tausinio, o lenei olaga kerisiano, o lenei e taufetuli, o lenei e galulue. Ae a oo i le aso tatou te tua i luma o le Alii, e i ai lava tagata o le a faapena ona maua le taui mai le Atua i galuega na e faia. Ona maua ai lea i ina le tagata e a? E fealoalofai. Maua ai i ina ma le kerisiano e galue faatumutumulima. Maua ai ma le kerisiano palafu. Maua ai ma le kerisiano faatamala. E fai atu lava galuega a le Alii, ae ese lava oe mea e fai. E te alu lava ma e akaaka mai, e matua valea tele. Sili lava lou alu au ia e fai nai au mea ia. Oi ae galo ia oe, e faamaumau uma e le Atua mea ia tatou te faia. E le gata i nei galuega faamolemole e te faia ma ou faia, ae faamau uma i luga. Fai mai ona fofola lea o tusi, ua fofola foi ma le tasi tusi. Ona faamasino lea i latou i galuega o na latou faia. Fai fea? Fai taimi nei. A tatou o la i le siitiaga, ma tatou o i le lagi i le taimi lea, a o le i sasaa mai le toasa o le Atua, tatou te o atu, ona oo loa lea i le taimi a e tofotofo ai a tatou galuega, ma fai ai le faamasinoga a Iesu, ma tauia ai oe i lau galuega sa fai. A o lou alu ia i le lagi, leai, o le mea na saunia e Iesu e ala i lona maliu. Amene. Faafofoga foi le la faaopoopo atu, muamua Korinito mataupu e 3 fuaiupu 13, faafofoga. E faaalia galuega a tagata taitoatasi, e faailoa foi e le aso, aua e faaalia i le afi, e tofotofoina foi galuega a tagata taitoatasi i le afi po ua faapefea. Afai e tumau le galuega a se tasi, na ia atiae, e maua e ia le taui. Afai e faamuina le galuega a se tasi, e maumau ana mea, peitai ane e sao o ia, ae pei o se na ui mai i le afi. Ioe, tofotofo a tatou galuega. Pe faapei na fai tatou galuega. Pe galuega sa fai mo se viiga o le Atua, pe na fai mo sou lava viiga. Fai mai, a tumau au galuega e le mu, maua e oe le taui. Ae afai e tofotofo atu au galuega i le afi a le Atua ae mu, fai mai a, ona maumau lea o lou malosi na fai ai, ae ui i lea, e te sao pea, ae e te a? E pei oe o se tagata e sao mai le afi. Tagata e sao mai le afi e a? I, e tau manuasua. Mea foi la lea a fai atu nei taimi i galuega e fai, ae faapea mai le isi, oh, se mea pau lava le mea sili o le faaolaina. A faaolaina au, seki lava. Oi, faatali seia oo i le aso lea tatou te o ai i luma o le mea lea. Se pei ua ta... A na ou faitau i le mea lea, ua ta toe lagona taimi ta aoga. Alu le tausaga atoa, na o le taalo, taalo. O Viliamu lava ia o le taalo lava lana ia o lana aoga. O le taalo lava ma le ai, ma le suesue mea aoga. Ae oo loa i le taimi o le suega o lea ua lau laugatogi, a. Number one, number one. Ua o i luga fai mai lou tama e agailoa kaki. Ia ua le saoga. O lea ua fai le laugatogi. Ia na le o atu lava o isi tamaiti a la e nofonofo lelei lava e leai lava ma se mea. Ae fai mai si ou tina, ua fiu e autilo e pe te tu i luga. Ia na o le ma ma le matamuli aisea. Ia aua foi a, lea na palafu lava ma pasee lava, e leai se mea aoga na fai. Na le taalo lava. Ka lagona la le lagona faanoanoa i le taimi e fai ai lea mea tau o le prize giving. Ke iloa e faapena uma lava le mea lea. Faifai pea ou manatu, ma e soona saunoa tuulafoai, ae faatali se i oo i le aso lea. A lea ua vave ona tau atu ia oe. Fai lena tau tafatafa, a lea ua tau mamao mai ia, ia aua ne i e maua se lagona faapena, e agakailoa lava, ta te tuu uma lota malosi e fai ai le galuega a le Alii. Lea ua tau atu. Leaga e le pepelo upu ia a le Atua, ma ia tofotofo a tatou galuega i le afi, pe na faapei, pe mu, pe le faaumakia. A le faaumakia, maua lou taui mai le Alii. Ae a faaumakia, matua lagona lou faanoanoa, ona e leai ma se taui e te maua. Fesili, o a nei taui? Faafofoga la faitau atu. Muamua le Korinito, a lona mataupu e 3 fuaiupu e 14 ma le 15, faitau. Afai e tumau galuega a se tasi na ia atiae, e maua e ia le taui. Afai e faamuina le galuega a se tasi, e maumau ana mea, peitai ane, e sao o ia, ae pei o se na ui mai i le afi. Ae fesili mai po o a la taui e maua? E lima mo mea o pale aulo. O nei pale, e tofu uma pale nei ma mafuaaga e ala ai ona e maua. Manaia foi lou nofo, fai ai le tagata e manaia foi lou nofo i le lagi ae i ai sina mea i lou ulu a. A, tago, se i tago tago faapea. Fai ai, se i tago tago faapea, e manaia foi ae i ai sina mea e saofai ae tuu i ai. Fai ai le tagata o kafa, e le se faapatu le mea la e talanoa mai ai. Mo le pale. Na fai mai Iesu, ia e onosai ma ia e taofi te i ua gaoia e se isi lou pale. Efeso e 5 fuaiupu e 27 faitau. Ina ia ana tuuina atu o ia ia te ia, o le ekalesia matagofie lava. E leai sona ila, po o se maanuminumi, po o se tasi mea faapena, a ia paia ma ia le pona. Ia. Uma loa le tufaga pale lea ma prizes ia ua faapena ona aumai. Fai mai a, ona faaipoipo loa lea o Iesu ma lana Ekalesia. Fai mai o lana manamea e leai se a, se ila, e leai se maanuminumi. Fai mai o tatou faatasi ai lea ma ia i le lagi, seia oo i le taimi o le a toe afio mai loa Iesu i lona afio faalua, fai mai tatou te toe omai ma le Alii. E a? Fai tatou te omai ma ia. E moi. Ioe, tatou te omai ma Iesu i le taimi lea o le a afio faalua mai ai Iesu. Fea o i ai lena mea? Faaaliga e 22, fuaiupu e 4 i le fuaiupu e 5, o le toe tusi lea mulimuli mo lenei afiafi. Latou te vaavaai atu foi i ona fofoga, e i ai foi i o latou muaulu le suafa. E leai lava se po i lea mea, e le aoga foi ia te i latou se lamepa po o le malamalama o le la, auā o le Alii le Atua na te faamalamalamaina i latou, latou te fai foi ma tupu e faavavau, faavavau lava. Fuaiupu e 4 ma le 5. Fai mai laia lea tatou te i ai ma le Alii i ina. Tatou te mafuta ai pea i ina, seia oo i le taimi o lea, aua o le taimi la lea, la tatou te fai kula, fai lea tatou te pati i le lagi, a. Fai o lea e fai le tatou faigaaiga i le lagi, a o le lalolagi, oka se matautia o le mea la i ai. Aua foi o lea la a ili pu e fitu, sasaa mai ma le toasa o ipu e fitu, oka, na o mea kukū a ia o le a feagai ma le lalolagi i le taimi lea. Talofa i tagata o le a i ai i le lalolagi i lea taimi. Talofa foi i le faigamalo o le Atikeriso, o le a matua lagona e latou le matautia o le toasa o le Atua. Lea la i ai puapuaga mama muamua, ma le isi 3 ma le afa tausaga o puapuaga mulimuli, o le a matua faasaga lava le Atua e sasaa mai lona toasa. Leai se isi e fia ola i le lalolagi i lena taimi. Ae faafetai fai mai ua aveese e le Atua lana fanau. Se toe ave lava se isi paki mo le Atua. Paki ou aao. Pei le kaka o tafatafa. E oo mai nei toasa o le Alii ua tatou o. Faafetai ai i le Atua. Ae na pau lea o le mea sili ona taua, aua e leai se aoga o lou iloa ae te le o talia nei Iesu. Ia i te i lava ua e oti faafuasei mai, ua misi atoa le avanoa. Vaai lau fanau i feoti mai e le i talia e latou le Alii. A latou le talia le Alii, talofa e. Lea la tau atu ia oe, because we know so much, we have to respond to the knowledge that God has given. Ma le tala a Iesu, whoever given much is expect much. Afai o lea ua e iloa, matua e faasaga e fai le mea e tau fai. Talanoa i lau fanau. Ai fanau a lau fanau, tatalo i le Atua ia faaolaina. Ou aiga ma outou usoga, tau i ai le faaolataga. Aua lea ua e iloa le mea la e agai mai. Pei lava ona ou fai atu, e le faamaualuga lea faamatalaga, alofa le Atua. Faamaoni le Atua i lou loto. O le mea e tau talanoa ai, toatele o tagata o le lalolagi nei e le malamalama ai. Ae tatou te lagona ai le faamaualalo i le Alii. Ona ua aumai e le Atua se malamalama. Viia ai le Atua. A lea ua tatou talanoa i nei mea faigata ia ona malamalama ai. Tele foi tausaga na ou fia malamalama ai au ia. Na ou alu, ou alu, ou alu, te le malamalama. Ae ou te faafetai ai i le Atua i Lona agalelei ma Lona alofa. Sao lava le tala a le Tusi Paia. Fai mai e i ai le faauuga a le Agaga Paia e aoaoina tatou. Tatou te le moomia foi se tagata, a o lea lava faauuga e aoaoa tatou. Faafetai o lea ua tatou talanoa i nei mea. O i foi na fai ai se filifiliga maoti ma le mautu o lou olaga. Ina ua ou malamalama i le tusi lea, fai ai ma le faaiuga, ua leai la se isi mea e tau fai, ola mo le Alii, oti mo le Alii, taunuu lelei le mea la e faatali mai. Nai lo se isi lava mea o le olaga lenei, e matua leai lava ma se isi mea o i ai. O lo o taumafai foi i le fanau latou. E le atoatoa foi lenei fanau, a o lo o taumafai lava latou. Isi taimi, fai mai le fanau, Dad, na pau lava la lenei olaga o le a ola ai, na o le lotu, galuega, lotu, galuega. E leai lava se taimi se i matou o ai se i tafafao ma ou fai atu ai, o le life lea ua ma decide ina, e ola ai le tatou aiga. Se i fai foi sou toalua ma si au fai si au fanau, ia ona e alu lava lea o oe e fai lau oe faaiuga. But as long as we live and stay together, this is the life we decide. We live for God and we die for God. There's no other way. Le tio foi Iosua ia i lona ia taimi. Tuu ai Iosua ma alaga ia Isaraelu, Isaraelu, ou te tuu i outou luma mea nei e lua, ola pe oti, manuia pe malaia. Faitalia outou, pe tou te o e auauna i Atua la, pe tou te auauna ia Ieova. A o au ma lou aiga, ou te auauna ia Ieova. And I will say to you all the fathers o tama uma o lo o i ai ma aiga uma o lo o i ai i le afiafi lenei, you have to make a thorough and a strong decision. Make your choice now. Aisea? Aga o mea ia e agai mai ai, aua ne i e faapea, leai se i oo i ai ona fai lea o lau filifiliga. E te le iloa le taimi e te oti ai ma e maliu ai ma ou oti ai. You never know. Don't ever say, well, tomorrow, I will talk to my children tomorrow. Tomorrow may never come. Yesterday is gone. Today is the only time. Fai sau filifiliga maoti i le taimi lenei. Ia e iloa ua e talia Iesu e avea ma Alii ma Faaola. Tapenaina oe i nei mea ua tatou tilotilo i ai. Ke le toe popole le sau o le magufeai. E le popole oe i le antikeriso. Afai ua e faaolaina nei, ua e tapena mo le faamoemoe. Amene. Oo mai le siitiaga, alu oe ia, faitalia le lalolagi o i ai. A o le taimi lenei, o le taimi o le faaolataga. O le ala foi lea tatou te tau ai o tatou galulue pea, toatele nai tagata Samoa e le i faaolaina. Tau i ai nai o tatou tagata, tau i ai nai o tatou aiga, e omai le faaolataga. This is the only way we can be able to go to heaven and the blessing of God. Tatou tulai ma ave se pati i luma o le Atua. Le avanoa lenei, afai o i ai i lenei sauniga, e te le i talia Iesu. Po lenei, ma e manao e fai sau filifiliga, ia e talia Iesu ma faaolaina lou tagata. O lou avanoa lenei. Po o e i luga i le itu taumatau po o le itu tauagavale. Po o e i ai le ogatotonu o lenei Maota. Susu mai ma tala mai a. Po lenei e faaolaina ai oe. Talia ai e oe Iesu. Tapenaina ai oe ma lou tagata. Auā nei mea mamana ua e faafofoga i ai, o mea o lo o agai mai e tusa ma le polokalame a le Atua. Aua ne i e popole, aua ne i e mā, aua e te popole fua le vaai a tagata. Ma o le augani ia te oe, o lou afiafi lenei. Talia ai Iesu e avea ma Alii ma Faaola. Tama, tinā, uso, tuafafine, seia oo i le fanau. O lou avanoa lenei. Susu mai. Susu mai e te talia Iesu. Aua lava ne i e faapena ona e popole. Oh, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you for those, Lord, that they're going to receive you. Afai foi e faafofoga mai TV ma le leitio, o lou po lenei, o lou aso lenei, te talia ai Iesu e avea ma Alii ma Faaola. tapeleina oe aua lenei polokalame matagofie a le Atua mo lana fanau. Oh, hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Lou avanoa lenei, susu mai, tala mai aao. Aua ne i e mā. Aua ne i e vaai fua i tagata. Ae susu mai oe. Faapena ona e talia Iesu. I mea uma, i mea uma, lou Alii, o oe lena. I mea uma, i mea uma, lou Alii, o oe lena. Lou ola, ua lea, leai se tusa ma oe, lou faamaoni, ua sili lea, e tu o le taeao, susulu mea, lou ola, ua sili lea, leai se tusa ma oe, lou faamaoni, ua sili lea, e tu o le taeao, susulu. My treasure, my treasure. Lou avanoa lenei, sau, aua e te mā. To you, great is the measure of your royalty. O morning star, you truly are everything. Le Atua, ua tulai lau fanau. O e ua musuia i lou Agaga Paia, ona o lau upu folafola. O lo o e afio i le mea nei, matou te faalogoina lou mamalu ma lou auai i lenei sauniga. Aua o lo o matou talanoa i au polokalame faataatia mo le lalolagi lenei. Nei po, faafofoga maia le valaau a lau fanau. Ma latou omai, latou te taliaina oe Keriso i le po lenei. Oe lea ua tu i luma nei sauni. Faataitai le tatalo. O lea la ou faapena ona taitaia ai oe. Tuu i ai lou loto. Tatalo mai le taele o lou loto. Tatalo o le faaolatanga. Faaolaina ai lou tagata i le afiafi. Fesoasoani mai foi ma le tatou faigaluega. Aemaise le aufaipese. Faatasi ma outou o lo o i luma nei. Faataitai mai le tatalo lenei. Le Atua le Tama. Le Atua le Tama. Ua ou le ma. Ua ou le ma. Ua ou faalogo i lou fetalai mai. Ua ou faalogo i lou fetalai mai. Aemaise lau upu folafola. Aemaise lau upu folafola. E ao ona ou faalaufougina. O au o le tagata agasala. Ua e silafia lou ola ma agasala uma na ou faia. Ua faamaualalo lou loto. Ua ou lagona le salamo. Faamagalo au Iesu. Agasala uma na ou faia. Ua lava lou toto. Na maligi i luga o le satauro. Ou te magalo ai. Tatala lou loto i lenei po. Afio mai ai Iesu. Avea oe ma alii. Avea oe ma faaola i lou agaga. Ua ou faatuatua i lou suafa. o lou suafa o i ai le ola, auā o oe le upu moni, o le ola ma le ala. O ou talia oe i le po lenei, ia e talia mai lau valaau. Faafetai mo lau faaolataga i lou suafa Iesu. Amene. Ave se taulaga pati e viia le Atua. Lord, you know my mind and thought. Lord, you know my life and all. I want to be made whole again. Sauni le vasega o toeaiina, vae outou lima i luga o i latou ma tatalo. Vae outou ao. Tatalo loa. Lord, you know. Yes, Lord, pray for them. Pray for your people, your children, your sons and your daughters. Bless them, God. Lead them, Lord. Let your Holy Ghost come upon them. Fill them with your power. I want to be made whole again. Taitai i latou. Faamanuia ia i latou. Worship Hallelujah. Bless them, bless them. you are Imela. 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 O kaka. O ye keruba. Imela. Imela. Esemo. Fa'afetai. Fa'afetai le Atua. Amene, aleluia. Taiaaga ua faolaina. Viia oe. Faamanuia lau fanau. Puipui leoleo, sausau i latou lau toto. Au agelu galulue o agelu tausi. Taitai i latou. Faamanuia ia i latou. Ave se pati e viia le Alii. Le Atua faamanuia i lau fanau. Faafetai ua ua faolaina lenei po. Valaau ia te oe ia e faamanuia ia i latou. Sausauina taavale mai matou uma o le a foi aiga. Matou tatalo mo Samoa ma lenei atunuu. Faamolemole ia faaolaina tagata o Samoa. Ia latou loa e ese lou faamaoni. Iesu e, we claim salvation for this nation. We pray especially for our leaders. Taitai o le matou Malo le Atua ia faaolaina i latou. Matai o Samoa ia faaolaina i latou. Tupulaga o le atunuu lenei ia faaolaina i latou. Fanau lalovao o Samoa ia faaolaina i latou. Le Atua ia toatele ni Samoa e saofaga i le ola e faavavau. Faamanuia lau Ekalesia, faamanuia i matou uma. Agalelei i galuega polokalame o lenei vaiaso, tatou o ma lau afio e viia ai lou suafa mamalu. O le tatalo lea ma le olega ala ia Iesu, valaau atu ai, and everyone shout. See mai loa au, 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen.